5 минутехь юх-юха и голосовойнаш тӀекхоьхьуш, в общем, 5 минутехь юкъаш. Иштта дийна деш, дац саца сецаш, хьан тӀе аьлча вукхара, хӀан-хӀа, ша деттар ма дуй бохуш. ТӀаккха шу хьалха иштта ша дӀавайина аьлла, цхьаьна иштта тоже дийна детташ а де дерг дуьйцуш вара. Заблокировать винера. Юха-юханехьа разблокировать вина. ТӀаккха иштта хӀун дара аьлча, ас тойзан, ну, короче, чудиттанчунна къинтӀера ваьккхина аьлла, иштта чекхделира цунна. ХӀинца юха а дийна детташ ву. Адам кхеташ дац и, малар дитталуш дац и, шен ла а дугӀуш хьан тӀе вуьйш. Кхузахь и суна товш ца хета хьуна. Кхин лела хууш волу стаг заблокировать вичи цхьа а хӀума дац. Иорданера кӀант вара-кх, инвалид волуш, и Фатхьи вуьйцуш. Оцу кӀантах хӀун хили, цхьаьна хаа хаьий? Хетий хьуна? ЦӀийца баха я кхетамца баха? ЦӀийца баха. ЦӀийца суна кху баккхал яц цигахь мила ву. Кхетам бу, и ву суна важный. Цуьнан кхетам бац цуьнан нохчийн. Вот именно, и момент юкъа галдаьлларг и нохчийн кхетам ца хилар цунна, дуй? Цуьнан отчество, цуьнан фамилия, цӀе тюркский ю-кх уьш, почему-то. Вац суна уьш, цӀе мичара ю цунна. Суна и бакъдерг дийцича, окхучохь бен вевзина вацара, и вевзачу хенахь, цо дуьйцуш дерг хӀун дара кху чохь. Нийса гӀуллакх деш ду, къоман дика гӀуллакх деш ду бохуш дуьйцуш къамел дара цунна. Юха, и иштта потихоньку гучуваккха волавелча, уже конкретно реза воцуш ду. Лела мостагӀий бу бохуш кху чохь, и къамел деш ду цо. Иштта ву-кх. 90-й годашкахь, эцу митингашкахь заметить вина ас и, телевизор чохь заметить вина ас и, кхин вуьшта вевзаш суна а вац и, ну, цуьнан и отчество, цуьнан фамилия, цӀе Тамиш, Токтамыш, это тюркское, Гапур вайн нохчийн цӀе яц, иза тюркский цӀе ю. Цигахь хӀума дац хӀинца, и цӀий долу хӀуманаш уьш дац, муха объяснить дийр дара. Вай цхьа иштта кхечу къоман латтар гӀулвеш хенахь, тӀелоцуш хилла, иштта дуьйцуш ду вай. ТӀаккха и тӀелаьцчи, и муха тӀелоцуш хилла вай? Хьо тӀелаьцнарг ву, типа, хьо нохчи вац хьуна бохуш, иштта латтош хилла вай, я тӀелаьцначу хенахь цигахь цхьа ворхӀ поколение уже ши эццул дукха хан яьккхина хилчи, нохчийн кхетам хилчи, эццул нохчийн махка цхьаьна хила лууш хилчи, нохчи ву аьлла признать веш вуй я вац? Иштта хаттар кхоллало цигахь. И хӀумаш довзара суна. Дукха хенахь дуьйна дой суна и хӀумаш. Баккхийчара чӀогӀа ладугӀуш лелла кӀант вара цхьа заман чохь. Аса-м, вай иштта тӀелаьцнарг-м тубаинарг, тубиънарш олуш. И термин яра вай цӀахь лелош. Ас бохург хӀун ду, аса, масала, хӀинца и Гапур цӀе, вай цӀахь тидамелаца аса нохчий боцчеран ю и цӀераш. ХӀинца, масала, аса школехь доьшучу хенахь, цхьа кӀант вара тхан школехь Гапур бохуш. Юха дӀа кего даьхча, кегий долчу хенахь хаа ма ца хаьара. Юха сайн 13-14 чу кхаьчча, оцу хӀуманна тидам беш, цхьа кегош, тхан юьртахь, тӀаккха аса тхан гергара нах болчу ярташкахь, цу балхана тидам боккхуш вара-кх со. Нохчи воцург къасталора-кх уже. ТӀаккха хӀинца айхьа цхьа шеко кхоллаелла волу стаг, оцуьнан орам ахка волавелча, действительно, сан шекам нийса нислора-кх. Галваьлла вац-кх со цу хӀуманна тӀехь. Цхьа Дала ца валийтина-кх со галоца тӀехь. Цхьа точка кхетар-кх гуттара а. Оцунна шекваьлла вара аса. Цо дукха маьрций тӀаккха соответствовать до-кх цо. Под этим тоже можно рассмотреть, но суна и нохчийн кхетам, и сон важный хет. ХӀунда аьлча и цӀий дуй, и цӀий ду. Пример я вам. Новорождённый бераш дац. ХӀинца с разных континентов возьмём по одному ребёнку, дуьнен чу даш, дуьнен даш даже, увезём их на какой-то остров, и цигахь полностью в изоляции хьалкхийбо-кх уьш, именно под каким-то, скажем, определённым По определённому этикету. Уьш хьалкхийчи после этого хьуна цунах муьлхачу континентера ву, хьуна къаьстар дац. Ну, ясно, там по цвету кожи иштта хьуна къаьстар ду, но кхетам церан массеран цхьаъ хир бу. Хотя цӀий церан полностью разный ду. Иштта цунна тӀехула цӀий церан и ду. Цигахь суна нохчийн кхетам, хьо нохчийн къоман хьо мостагӀа ву, хьо нохчийн къоман зе деш ву, я дика хӀума деш ву. И ду важный цигахь. Соьга хаьттича. ЧӀогӀа нийса боху, цу тӀехь шеко яц сан. Делахь, ахь селхана дан моьттуш ву-кх со и кего ваьккхича. Ша как уж на сковороде, массо а агӀор хьийзалора-кх цо. Ахь веччи, ваьлчи уьттуш вацара, хаттарш деш, дика хаттарш дора ахь, чӀогӀа реза а вара со. Но всё равно цхьа вай къоман цхьа мостагӀа волу санна, цхьа жоп лора цо, ахь динчу хаттарна цхьа увиливать деш. Ну да, иштта тип ду-кх хьуна, даим сухой из воды аравала гӀерташ, а хӀинццалц араваьлла а вуй, постоянно массо а вуй. Ай, 15 шо дуй уже. Ай, 10 шо, ай, 15 шо совхан ю-кх уже. Даим сухой из воды араволуш ву-кх. Юха даже селхана дацара, и стомар дар моьтту суна. Цигахь а даже цуьнга хаттарш деш хенахь а. Меня использовал КГБ в тёмную, бахара цо, муха хилира цо иштта цхьа хӀуманаш дуьйцуш. Даим ду-кх, воккха хьо ма вара аьлча, цигахь ша использовать йина, со шен бехк бац бохуш дац, постоянно иштта дац чуьра, шен сухой аравала гӀерташ. И в конце юха так уже, ну да, цигахь са ошибка, не надо было мне на личности переходить и личные вопросы спрашивать. И там он поймал момент, чтобы сбежать. Видели цигахь. Но надо будущее. Буду знать. Цхьа дика подход хилийта. Бага, ахь тӀаьххьара вада бахьана даьккхира цунна. Дера даьккхира. Вада чӀогӀа ведира, бакъдерг дийцича. Всё равно иштта дац, на нервы подействовало. Кхин ца хеташ дац, хӀокху Европе хьа а веана, ваха а хиъна, хӀокхарна лелаш, хӀокхахь кхерам бу бохуш. Ва кхерам белахь тӀаккха дӀа хӀунда ца кхайкхо вай, иштта нохчашка дӀакхайкхо ца веш аьлча, иштта вай хӀуна хьакъ вариант ма ю аьлча. Цигахь момент элира цунна всё-таки. А гайтина видео яцара, цо вай ноль ду бохуш йолу. Дира олуш. И чӀогӀа ву дина къамел дара цо, бакъдерг дийцича. И къамел цо ца динехьара, оццул коча ван хир вара аьлла ца хета суна. ХӀумма доцчу де даьккхира цо вай. ТӀаккха оцуьнца дуьстича и нохчалла яц цуьнгахь цхьа кепара. А муьлха видео ю цхьа? Томар цуьнга вистхилча хенахь, цо дина къамел цунна хазийта гайтира-кх аша, без русских нохчий ноль ю бохуш. Ага, ага, ага. Нисто, нисто. Гайтира. ТӀаккха гуш дара хьуна цигахь шен вилет деш дац и. Дерзо гӀерташ, ас иштта ца бахаре, вуьшта ца бахаре бохуш. Хьан дика ду, со нийса ца кхетта, хьан дийцахь аьлчи, юха а шен хьийзош ву-кх. Эхь ца хеташ, шайн къамел динчехь, Теслас иц анализ йина тест аьлла, определить дийр ду тӀаккха, дуьйцур ду ас бохуш. Дийца эхь ца хетар дара доккхун шена. Прекрасно ма хаьа цунна, ша и къамел дини, цигахь цхьа а подделка йоций, ставкаш йоций. Ну, ерунда, одним словом. Пустое место. И насчёт определения, и эц видеох лаьцна дацара, иза ду, старый йина йолу съёмканаш ю Астраханехь, хӀара ву цигахь, мила вара, Гайдар цӀе йису-кх суна цунна даим. Короче, исламский хӀума кхуллуш хенахь. Эцунна определение еш яра. Цо хӀун бахара, типа, шу ФСБшникаш ду, и видео ФСБ-гахь бен яц, иштта шуна и ФСБ-с елла аьлла. ТӀаккха собар де, Муса, оккхахь хьуна YouTube чохь цхьана канал тӀехь кхо шо хьалха чу кхуьссина ю хьуна, вукху канал чохь бархӀ шо хьалха чу кхуьссина ю и видео. ХӀан-хӀа, иза подмена ю аьлла. ТӀаккха дика ду, Теслас ша хьожур ваьлла иштта, и цунна дӀа а тесна, тӀаккха хӀинца Теслас типа проверка яллалц собар до вай бохуш. И дата яц, иштта подделать йолу, YouTube чу кхуьссина йолу дата, я ца йолу аьлла, и эцнах лаьцна дуьйцуш дара цо, и собар де аьлла. А важа ма цо отрицать деш дацара, то, что мы, чеченцы, без русских ноль бохуш. И хӀума цо, типа, ас иштта ца бахара, хьо нийса ца кхетта бохуш. И соь бахара цо, ас бах дика ду, со нийса ца кхетта, тӀаккха хӀинца хьан дийцахь муха кхета везаш ву хьан дешнашех. И оцу кхин дукха хӀума дара цигахь цуьнга аларг. То, что и кто глумится над религией, их надо убивать буквально, натурально убивать бохург ву. Эцунна хьо хӀинца тӀехь лаьтташ ву, лаьтташ ву бах сан ша. Иштта мнение ю шен бах, прикинь. Франце ваха хиъна, Ӏилманаш дуьйцуш вара. ХӀинца хӀокху чохь долу аша дӀакхоьхьуш болу некъ кхоьхьур бац цхьанний адамо, цо бохучу спецслужбехь болх беш хилча. ТӀаккха бред ма яй цо юьйцург, прекрасно ма хаьа цунна ша юьйцург бред юй. Отводящий ёлочек, сам дурак бохург ду, когда с поличным ловят, стрелкаш переводить дан волало так. Маш долларса, нийса баха, иза ду цигахь. Просто дукха сильно угли зажать веш, дӀаведира цигахь. Маршалла хуьйла. Слабый саг ву и. Он стадный рефлекс яц уьш ю цуьнан. Он там, где большинство, и большинство мел галдаьллачу хӀуманна тӀаьхьаделахь а. Цо ша хьа а боху дац, я не настолько смелый человек, туда-сюда. ХӀинца харцо шена гушшехь, нийса доцург шена гушшехь, оцунна открыто дуьхьал вистхила, против ваха абсолютно доьналла долуш стаг вац. Эццунна харцо тешар вара, как бы, но кхузахь хьо хӀинца важа Астраханехь хилла долу хӀума дац. Эцунна тӀехь большинство на тот период там же не было. А он, оказывается, там, и он топит. И ма даешь, а просто так ву бах цо цигахь, как журналист. Но его поведение — это не журналистское поведение. Сцена тӀехь хьала а волуш, тӀаккха вукхаьрца вистхуьлуш, цигахь шадерг къастош, тӀаккха предлагает следующий хьоцунах. вовшах кхета, Нохчийчохь яйта вайга бохуш, это не поведение журналиста и не поведение цхьа кхоьруш волу адам, неуверенный адам дуй, цуьнан поведение ца го суна цигахь. И дацахьара, и гуш ца даьккхинехьара, тогда можно было бы вот это ему мало иштта характеристик приписать. Но кхузахь я вижу уже другую характеристику. Астраханский видео Дела хьайна харц ма хуьлу со, 6-7 шо хьалха. Иштта бохуш ву гина-кх суна и YouTube чохь. Рамштайн, цигахь хилларг и астраханский видео, где Гайдар Джемаль, уьш болу видео тӀехь. Я там допускаю, что его вслепую использовали, потому что тахана ца дойзу цунна, и дина ца дойзу цунна. Его могли использовать там. А здесь вот он сам говорит, шена харц ду ахь дӀабохуш лаьтташ а дац, харц ду хьайна гуш а, хӀумма хӀунда ца олу ахь аьлча. Я не настолько смелый человек, бах цо. За этим что кроется? Коьртачу мысля йогӀий? И дин ца дойзу аьлча, цигахь тоже я вот как бы не могу согласиться с этим, хӀунда аьлча, и стомаш цуьнга вистхуьлуш хенахь, он сам как бы сказал, цуьнга цхьаммо аьлли, он сам это упомянул, это дин чохь иштта яла магош хилари, так, шича яла магош хилари, это уже его слова были. И дин цунна дойуш ма ду. Просто цо открыто шен иза хаа ца аьлча, вот там у него это проскочило. Рамштайн, уже ши-кхо шо хан ма ю, йоккху чохь ладугӀуш волу, тӀаьхьакхуьу хан ю. Ас бохург ду вайна, мне кажется, знаешь, какой сценарий? Вот тогда его на крючок зацепили, когда он в этом не разбирался. А церан караваханарг цара уже дӀа ца хоьцу. Завербованный тагуй, у него другого пути нет, альтернативы нет. Он идёт до финиша. Ну так, когда его завербовали? Вот исходный вопрос. ХӀинца иштта принять дичи. Вот по этому сценарию, вот, когда его завербовали, если не до Астрахани? И астраханский видео, да, ту яра цуьнан. 90-й год, да, цуьнан? Цуьнан 89-й дара. Вот в это время, скорее всего, всё это и произошло. Годом раньше, годом позже. И хан юкъе, конец 80-х. Окху камеран тӀехь лаьтташ 8 июня 1990 года дата лаьтташ. Оксана Нисела. Обрати внимание, чем он занимается, вот когда он только появился в публичном пространстве, кем он работает, где он работает, чем он занимается. Даьккхи а Эрзули. Он работает в СМИ. А СМИ кому принадлежат? И обрати внимание, Басаев, когда самолет угнал, нормальный человек осудит это. Это террористический акт. А они с его газетой идеализируют этого человека, придают ему ауру героя и так далее. Это чей заказ? Угон построенный яра он, если что. Просто так яцара он. Маршалла ду, буьйса дика хуьлда. Маршалла хуьлда, да. Басаев вуй, Рамштайн, это непосредственный исполнитель. ХӀара промежуточное звено ю между Кремлём и Басаевым. Это клубок распутывать его волавелча. Де-де, маршалла, Арзу, нийса боху суна, суна хьагуш долу хӀара сурт не то что под лупой, а под микроскопом ша долу рассмотреть дагаш хьал ду. Ну, кху темаш вон хӀинца стомах, цуьнга вистхуьлуш хенахь, цо шегара хӀуманаш хьадуьйцуш хенахь, хьакхий хӀун бара. Басаев шен доттагӀа хила ву бахара цо цигахь, вот цо дуьйцуш долу хӀуманаш дац, и массо а хӀума надо там под микроскопом на все атомы проверять, разложить. Цигахь хьатӀаккха и ма-дарра дӀахӀуттур ду аьлла хета суна. Чем больше деталей будет, тем яснее картина будет. Им да, решай дерг подстроенный ум, что ещё? Чтобы сделать из него такую фигуру весомую, чтоб создать ему историю. Это что? Ламанхо, хьо марша вогӀийла. Маршалла ду, Мухьсин. Ассаламу алейкум, товарищи мусульмане. БатӀал шишани, Аллахьан лайш. Шу чулаца безаш хӀума вай. Изначально бракованные. Брак, ай, Аллахь къинтӀера волийла, и нах бисбала. Изначально бракованные ниш боху. Бисло суна уьш, и списки юкъехь муха совцор бара те и нах бис ца беш. Марша вогӀийла, Ламанхо. Маршалла ду, эшка хьал ду муха ду? Къинхетам ду дерриге. Дала бу хастам. Рамштайн, хьуна даг ца дагӀахь, эцу хенахь хьо жима хилла. Амер да вег. 89-й годехь, 90-й годехь абсолютно бусалба дин боху хӀуманца цхьаьна бала болуш нах бацара хьуна, абсолютно. Туьйсо кхин хьалха дац, кхин хьалха. Но моллех цхьа, молла цхьа шуьца санна, цунах забарш йора-кх. Даже вайн юкъахь лелаш хӀума ду-кх Ӏуьйранна молла, суьйранна мел бохуш. Туьйсо цхьа бераш ца хуьлу до, хьалха эццан играш дан ма дацара. Оппарех уьш вара цхьа кад санна хӀума а йой, латтор, эккхар. И тата хьенан даьлла, молле даьлла бохуш, иштта мила-милла гӀур волуш вацара молла дуй. Хенахь дац, наоборот, гена хилла долуш. Кхин жимош дуьйна хьалакхуьуш вара кхо, иштта дац. Цхьа хӀума иза юкъахь цо аьллачунна, со ма варий цига аьлла догӀуш. Цхьа хӀума чӀогӀа нийса ца хетара суна, цӀена догӀуш ца хетара суна, вай массарна а санна аьлла. Массарна а санна эцу хенахь да дацара абсолютно. Аса деллачу агӀо йоху шуьга. Цуьнан хенара нах, цуьнан жима кегийрнаш, ламазаш деш ма бацара и нах. Аса цаьрца бӀаьста сезон хьора. Эллиг цхьаъ и баккхий нах, цхьа гуттар цхьа баккхийнаш боцуш, важнаш ла. Гуш бара явно, шашках ловш, шахматах ловш, обедах дац. Никогда жизни бакъдерг дӀабоккху. Уьш ламаз деш кхин ма вац цхьаллиг цхьа а. Дуккха а бушинас буьйцуш цхьаъ шиъ вац шу. Бакъ нах бу. Доцара балха боьдучу нах ца хуьлу цхьа вахта машен. Хьуна цхьа ГАЗ-53 яра те, иштта цхьа машен тӀе а гӀой бай, иштта цхьа гӀанча хилар церан дегӀан. Дац. Ас лелош бара-кх хьалха, цхьана машинаш яцара, нехан массеран. Нах бацара шуна ламазаш деш. Бала болуш бацара шуна. Хьан-хьанне лаьар долуш дацара, молла. Молла цхьа куц санна вара. Цо вайн массарна а санна аьлча, нах бакъ дац, ца дезара. Исключительно цхьа отдельно цхьа хӀума хилла-кх цуьнан. И цхьаьна ца догӀу. Массарна а долу санна, вайн тӀом баьллачунна, хало чу еанчунна, вайна массо а ма чу тоьхчунна, эцу хенахь да адамо хьайоьцуш, ца оьцуш хилла вай, до этого дацара. Иза стопроцентно ду. 87-й годехь подпольный къайлаха яра-кх хьуьжар. Армера цӀа веана жима стаг волуш, эцу хьуьжаре а вахана со 87-й по 89-й год. Эццахь кхаа шарахь лелла цига. Цхьа хьаьркаш йоцуш, йоцу дац Ӏарбой. И дара оха Ӏамош дерг. Ну, как бы высшее заведение яра и лоруш. Ну, поскольку цаьргара хезнарг ду-кх аса дуьйцург. Хьаькамаша дуьйцуш хезна царна юкъара. Балхахь вара со, институтехь доьшуш вара со, нефтяной ПГС-е. Массо а метте лара а вора. Оцу хьуьжарехь волуш ламаз деш вацара со. 89-й годехь волура со ламаз дан. Ас буьйцучарна юкъахь, Сон хӀинца тахана а догӀун, иштта ойланаш еш ву со, ванах цуьнан бакъал цӀе яра те иза, ле бакъал молла вара те олуш. Массара молла алара цунах. И вацара даже, тракторист вара, да. Ца догӀу цара, сайн гинарг дуьйцуш ву со, вон далахь, дика далахь, дика доккха дай. Цхьана цхьа безам бара боху, иццан хӀума абсолютно дацара. Суна цӀеллиг цӀа вай цӀа, жига дуьйцуш хезна дац догӀу. Дуьйцуш дерг ешшаг дац, жизнехь цӀа ца хезна дуьйцуш, забарна бераш даже гӀо. Хазна хила даьккхина хилла-кх, ур доцу. Иза стаг до, ой, стаг цӀе Тахир бохуш, цхьа таг ву-кх цигахь, дой. Тахир вера те. Короче, цхьа бер деллаг, цӀе ца ласана стаг да, дела хьан. Цхьа бер делчина, дуьйцуш хезна дац, шен зудчун царна дӀавижар дац, нохчаш юкъахь берех хуьлуш ма дай воккханиг. Амма лелор долу хӀума дац, аьлла хета суна, иштта хета. Муха лелор, сингаттам ма бай. Зудчунна а бу, да-нана ма хуьлий, зудчунна а, стагана. ХӀокхахь зудчун хууш хилла, стагана ца хууш санна дуьйцуш ду цара. ГӀуллакх дина бойлучу. Даже со ца кхетарг ву дай аса, стаг цӀа веанчу нахьа, ши бер муха до хаьттина цо ши кӀант. Йо, дика ву хьалле чулаьлча. ТӀе а ван хьажа вац-кх. Юха зудчун ямел, цуьнан шу дӀадижна, и ши йо, гӀуллакх дина бойлучу аьлла-кх зудчун. ДӀаволла дӀа са. Ваха вана. Пайхамар, Мухаммадан тӀе вахчина, вукхо сийсаз буьйса муха яхьара шуна дӀа. Дежари шиша, дежа шаша. Беза хилла кхе, вовшийн ца кхетара со эца. Менталитет ю эца. Муна гӀо да. Разный хилла кхе. ХӀинца хьалха период чу аса вешча. Скандалы и групповые драки. Абсолютно цхьаьна догӀуш дац, цундела ца лелийна-кх вай чохь и лелийнахьара и дийцина хир дара. Ле, молло вайга цкъа дийцина дац, цуьнга дийцинехьара маьждиг чохь цо. ЦӀахь ван, стага шен чохь аьлчи, бераш даддой гӀошха дӀа ма хьорий хӀума. И хир дай. Вайга гӀиллакхашах тера ду даса. Деза дала вариант яцара аьлла бахара сан дой, ма дара хиъча дой. Дезар долу хӀума дац. ЧӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа боьха ирча хӀума ду. Дадай, хьаласа любой акхаро. Цхьанний акхарочо дийр дацара, кхин цӀе ахь дийцинарг дацара. Цхьанний акхарочо. Кхин хӀумма ца хилчи, вай жимарехь, вай дахарехь, кертахь котам лелийна вай, бад лелийна вай, лелочо, бежан лелийна, устагӀ лелийна. ХӀинца ас цӀе мел яьккхина, ас лелийна ю кертахь, жима волуш. Хийра оцу. Ас цӀе мел яьккхина оцу. Оцу хьайбано, оцу зӀакардаьхнено, шайн юкъара кӀорни хӀума елчи, ца лелош дерг. Тидам беш Ӏийна-кх со жимарехь. Хьажа, Дела хьажа. Шайн елли хаьа цунна, оцунна сингаттамехь юкъе а волий. ХӀинца ахь дуьйцуш дерг цхьанний кепара ца догӀу оцу акхароша лелочунна а даже. Мотт ца хууш хьайба ду-кх и кхин хӀумма ца хилчи. ХӀинца иштта аьлча, цхьа хӀума дагадайтира суна. До рагӀ яр вовшахкхетча, цхьа майда яра и йоккха. Цигахь рагӀ дац бежнаша, цхьаъ хилар воккхун, пхиъ хилар воккхун, кхоъ хилар, разный хилар уьш. Короче, уьш вовшахкхетча, цхьана дийнахьа, суна муха нисделлера ца хаьа цигахь, цӀий нисделла цигахь, урс хьаькхна, кху динехь бежнан дой, бежний маьрехь яккха дуьлладелла. Жо йогӀуш дац цигахь там. Йо, суна дагадогӀу, со ву как раз етт Ӏалало. Йо, цхьа воккхачо дов, олу догӀун, тӀе латтаза цуьнан дӀадаккха дӀа са оле, да, цаьрга. Хьайта оле. И цуьнан гуш дерг, цхьана сан хӀун дара хаьа, и бежнаш холчу хӀиттар дац. И гагин, Цо иштта запомнить йина ду-кх аса. Дуккха жима ву цу хенахь. ТӀелатта дӀаса элира цо. Гонда Ӏаш болчаьрга дац, иштта ма яхийта дӀаса. Холчу хӀиттина машина. Цара дуй, хьажа цӀийнах. Суна дагадогӀу, и сурт дагадайтира аса. И хӀума дора цара. 81 годехь тхан дешаша цхьа Ӏагар беллера суна. Миронос олуш болу порода яц цхьа пустой кхакхберг. ТӀаргӀберг хатарчий. И Ӏагар хьабайна вайгахь бу, оцу Ӏагар только дина эси а ду, ну, бичок юккъе только йина. Шиъ цхьаьна хьалакхуьу сан, цхьана шаре, эха шаре йолу и шиъ. ТӀаккха сан бичок племенной даккхий бежнех яц, ну, вай цӀахь лелаш долу и краснопёркаш дацара, царал ю. Ну, килограммов, если считать живым весом, килограмм 500, 600 иштта хир яра бакъдерг дийцича. Ну, жима яра-кх, дегӀ дузаза дара-кх цуьнан кхин. Иза до 800 хьалаелира. Кхин цхьана шина шарахь, кхаа шаре яьккхира. Со хӀун дийца гӀерта хьуна? И устагӀий, и бичокий шаьш шайн жима долуш дуьйна цхьаьна хьалакхиъна, чӀогӀа уьйр яра цаьршинна. Гуттар а эцна арадаьккхича, эцна бай тӀе даржа доьдуш, шиъ цхьаьна додара и шиъ, и ка а бодара, важа тарха а йодара. ТӀаккха оцу бай тӀехь кхечу нехан цхьа йоккха тарха ю, къемат йоккха. Цхьа тонна мел лахара а хир яра и живым весом. Цо къахка йоккху корталсбой сан тарха. ТӀаккха сан тарха дӀакъаьхка а ша дегӀан цуьнан жима йолу дела. И цо кхерайо. Кано, цхьа метров 10 тӀехьа а воьдий, ту нис оцу хьажа юккъе корта тоьхна цунна, Делан дуьхьа бакъ. И тарха, и цхьа тонна вес йолу тарха лаьттина, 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 5-6 секунд лаьттий, юха дуввар бокам вахьа йоьжна. Кхин меттах йолуш яц, наггахь ког бетах боккху цо. Цу хенахь воккхаетар-кх лет 35-40 долу стаг. Эцу цхьана накъосто тӀе а веана, жамаӀ елахь, сиха вадалахь хӀара тарха йолчаьрга, хӀара тархана урс хьадуьйла алалахь цаьрга аьлла. Уьш хьабахкале кху урс хьокху цунна, хӀара ехар йолуш яц кхин олий. Эцу урс хьаькхира оцу тархана. Оцу кано цӀа корта тоьхна, тентак яьккхинера-кх. Хьажа, иштта хӀинца вай йоьдучу тема яцара хӀинца, вербовка туда-сюда, вот как это происходит. Цхьа ситуационный иштта задача санна хӀума ду вай, хьажа хӀинца. Хьо йоккха пачхьалкхан куьйгалхо ву. Со, к примеру, дӀакъаьсташ ву оцу хьан пачхьалкхах. ХӀара ДД сан силовой блок ю, хӀара Эчиг сан СМИ ю, хӀара Рамштайн сан промышленность ю. Какие действия ты предпримешь? Изначально хӀун ду хӀун гӀолла баа, йоккха пачхьалкх ю. Со йоккха пачхьалкхан куьйгалхо ву, со хьан пачхьалкхан цхьа регион ю, со хьох дӀакъаьсташ ву. Ас независимость. ДӀакъаьсташ ву, вот я дӀакъаьсташ ву аьлларг ца хезира хьуна. ДӀакъаьсташ ву со хьох. ТӀаккха сан РДД сан силовой блок ю, Эчиг сан СМИ ю, хӀара Рамштайн сан промышленность ю. Какие действия ты предпримешь? Ну, цаьрга закачать бан беза, боху беза цаьрга. Силовой блок, СМИ-га ас бехвойтур ву, аз сан силовой блок, цунна бюджет заложить еза заранее, промышленности герз дайта деза. ТӀеман кечвала езаш ву со, получается. Нет, нет, это мои отрасли. Сан регионехь ю уьш. Уьш сан нах бу. Ну, цундела бах аса хьан и нах кечбан ца беза, соьца лату олуш ву хьо? Вообще нормально дӀасакъаьсташ вуй вообще? Вац, вац, со хьох лата гӀерташ вац, со сайн пачхьалкх гӀолла гӀерташ ву. А хьуна и ца деза хӀинца, ахь хӀун дийр ду иза? ДӀакъаьстачуьнга хьо ву, дӀакъаьстачуьнга хьо ву вуй? Хьо дӀакъаьсташ ву. Со йоккха пачхьалкх ю, хьо дӀакъаьсташ ву вуй? Да. А хьан СМИ ю, хьан СМИ ю, хьан силовой блок ю, хьан промышленность ю. Нийса хеттий, вуьшта цхьа хедаш суна, цхьа дерг ца хезна дела бара сан. Ахьа, вай, хьан СМИ надёжно нах хила беза, хьан промышленность обязательно, короче, вай са, ларъян еза, ну, вай случай вообще полностью наоборот, да? Самый ненадёжный стаг СМИ вар, промышленность, короче, шен демире яхийтира. Силовой блок расформировать, ша берш арахь толпой выбор еш бу, хьан герш ваьккхина. Вот. И бакъдерг дийцича, чӀогӀа вадар. Со хеташ хезаш ву вуй шуна, масала? Суна хезаш вара, масала, масала. Хезаш ву, ламагӀло цо бохург, твои действия бах цо. Мои действия, естественно, короче, сайн нах внедрять бан беза ас, хьан СМИ юкъе обязательно бан беза. Хьан промышленность сацо еза, йохо еза, короче, да, чтобы они распилили её. А силовой блок, короче, тоже заразить еза ас. Естественно, и дан деза, ага, по органу, ну, СМИ обязательно сайн нах хӀитто беза, СМИ, потому что СМИ это за формирование этого, как его, народного мнения, да? Вот и всё тут, видишь, как просто. СМИ захватил, через СМИ ты можешь и в силовой блок протащить своих людей, и в промышленность тех, кто распилит, и так далее. Вот так вот и появились. И Басаев появился, и Лабазанов появился. В Ас силовом. Мусага хабар дуьйцучу хенахь хезаш, ладуьйгӀуш мила вара шу чуьра? Я канал чохь, Тесла канал чохь. Со вара. Со вара. Ас иза Басаевх лаьцна цуьнга хаттарш дечу хенахь, иза хенахь хезаш дарий шуна? Оцу хенахь суна наб озийнера, со самаваьллачу хенахь уже Рамштайн вара цуьнан коча вахана. О, интересный пропустить. Запись, хир ду, запись у тебя. Ас цуьнга хаьттира, 91-й год, вай цӀахь йолу средства массовой информации хьенан кара яра, Муса? Со шуьга хӀун хотту волу ца хаьара цунна. Следующий вопрос. Со шуьга Молади кара яра бахара полностью. Молади министр печати вара, короче, полностью шаьшшинна кара яра. Вот, нормально ду тӀаккха. А Басаев Киман дина Турце ваханчу хенахь, и хьавале герой винарш шу дара тӀаккха, дарий? Дара. Полностью, короче, да, через газеты, радио, телевидение хьавале уже готовый герой вара иза. Со гӀарчӀа герой вина, короче, второй Шамиль на Кавказе, он рядом с Улдак моё, ладно, бер давай, вот, и, короче, и ликование, что дика дагайогӀуш ву со. И хьавале уже герой вара, а Дудаев тоже должен был признать его героем, потому что только-только из по-моему, харжина президент ма вара Дудаев, только вот на инаугурацию он проходил как раз в этот период. И хочешь, не хочешь, короче, да, ему надо было его принять, да, потому что этот народ считает его героем, а этот народ этого только что избрал. цунна тӀетатта лелаш, опередить еш аьллера и цуьнга, дуй, Дудаев его героем, со хьама а, на дуьйцург волуш, Ӏамо со ван юкъа дац. ТӀаккха аша иза Басаев, Басаев винарг хьо ву, Муса, хьо ву, хьан шича удуго, молодец ву. Аша цунах герой вина, короче, кеман тӀе вовесна а вале, короче, уже, и же герой ву, сразу цунна полк кхоьллина. И полк, короче, я сразу абхазский батальон ю аьлла цунах дац. Я иза Абхази чу кхоьссина, хӀунда динера аша аьлча? Ӏовдал хӀума дара-кх и бахара цо. ХӀан, Ӏовдал хӀума дацара, и шен план йолуш дина хӀума дара иза. И хӀунда динера аьлча? Кхин ца ду, нийса ца ду отвечать. Аша гуьржий къам дуй, и вай къоман цӀийне гам дан дина хӀума дара иза. Вы готовились на воевать, дуй, шу тӀом бан кечлуш дара. Хьуна хьан начальник Москвара, короче, ахри вай цӀийне тӀаман чу вогӀур ву хаьара. Ты всё это знал. И цунна, короче, хьалхе дуьйна кечдеш, шайн почва кечъеш дара шу. ХӀунда аьлча Грузия — это единственный наш коридор к внешнему миру, дуй? Аша иза вай цӀийне гам йира Грузия. Хотя полностью, 100% гамом ца елира шу, но всё равно дукха дерг, короче, и цо гам дира, вай абсолютно вай уьш, вай бала болуш хӀума дацара иза. Вот иштта и цулкъан аша кечвина, Басаев герой вина, и цуьнга кема дан, это за 2 месяца до этого, до угона самолёта Басаев Ельцин защищать веш, Ельцин Москва в августе, как, ну, и ГКЧП яра вай сихаллаг, и он хилча хенахь. А тут он сразу угон самолёта. Ну, иштта вайна специально еш манипуляцеш яра хӀун нах. Ахь муьлхачу агӀор хьийзийчий и до Первой войны хилла событеш, ериш и темаш хьуна тӀейоьлхуш хьуна, цунна вала аьтту бац цигахь. Тёмную использовать вина со олу цо сразу шайга. Тёмную использовать вина. А хӀун ло хаьаш, короче. А хӀинца ву яла тёмную использовать веш? ХӀинца вац ша боху. Лур ца вина, и тёмную использовать бан ца вина, и намеренно шен болх дӀакхоьхьуш ма вара, шен болх беш ма вара. ХӀинца а вуьйш дерг, аса 93-й годехь накъосташна юкъахь дийцича, со оппозиционер ву элира соьга сан накъосташа. И олуш дара-кх сразу. Ахь и хӀума олий, сразу, короче, хьо гӀазкхаша воккхавелла веш вара-кх цара. Суна дагадогӀу и хан. И первый карта дара церан казарма хьаладоккхуш. А, хӀара пал бу, короче, хӀара нийса дац, хӀара лелош дерг, хӀара вай явно, короче, вай мостагӀа догӀун, верса зурма ю вай лоькхуш ерг аьлча, а, вай стол тӀе, хьо оппозиционер ву, казарма карта воккхуш дара хьуна. Вай хьалха йийцина сценарий яц, Ламал, вайн. Цуьнан царна мел дохуш ду хьажа, он даже не отрицает то, что он вмешивался в вопрос кадров. Ша рекомендовать беш берш иштта чекх ца бойла аьлла, иштта гам мел ма вай Дудаев царна. И Дудаев шен карара ваьлла, кхин эхь ца хеташ, после этого Кремло ваийтина ву, Кремло ваийтина. Кремло ваийтина муха хуьлу иза? Кремло хӀокхара вина ма ву цунах и Дудаев. Шуна эхь ма ца хета боху, аш ва, аш ву, но вообще, короче, вист хилча, речь толкнуть, дӀавахана волу стагана тӀаьхьа а дахана, короче. Удуга вохуьйтина цунна тӀехь, короче, иштта, тхуна везар хьо. Шен намеренеш ма ю хӀара, юьйцуш эхь ца хеташ, дац? Как боевой слон он нам нужен был, и цхьаммо тергал веш вацара, и цхьанне оьшуш вацара, дӀа мечка зуда ялийна, хьакха юуш леш, цо дуьйцуш, сел буьйсанчо дуьйцуш ма ву иза. Мечка зуда ялийна, короче, цхьаммо тергал веш вацара, цхьанне дош хеташ вацара иза, короче, ну, мы в нём увидели лидера, короче, да, аса и хӀуьжар-пуьжар, короче, поэтому решили его протолкнуть. Аса, ну, это Салдов, он под козырьком лел ву постоянно, короче. ХӀара лело вайн атта, хӀара ву, он харизматичный, короче, хороший, этот, речь умеет толкнуть, он речаш, это что он speech writer хилла, короче, да, speech maker олу цунах, и шу хилла, лелар ду вай, он вайн луъ-луъ беш, хӀара куколка дина, аьлла, шен план шина, и цунна юха тӀаккха гость ма вай, делегат ма вац, и юха цунна делегат вина, короче, выбор фальсифицировать вина, Гудермесский округехь. Иштта протолкнуть вина ма ву, ша ма-дарра шаьш хьадуьйцуш ма ду цара иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхин эхь ца хеташ, Москвана вайн подослать вина КГБшник, вуьжур-пуьжур. Ну, вайн хаа ма хаий боху цо, дац? Генерал нохчий ма вахийта аьлла ма дарий, генерал нохчий ма вахийта аьлла, короче, я васкхи Советский Союзехь негласный закон дара, выше полковника генерал ма валийта аьлла. ТӀаккха и хьалхе дуьйна, короче, церан бо. Церан генерал ма ву, естественно, царна бомба беш, царна служить деш волу генерал царна вахкавелла боху, цу хабар ду. Ну, конечно, советский генерал ма ву иза. ХӀокху вообще хӀан коьртачохь и дан муха ду кхеташ вац, бацара нах. Царна вахкавелла вара. Вай генерал уже вахкавелла, вай полковник, сержант бен вацахь ма ву вахкавелла изначально. Но вай уже национальное самосознание меттах яьлла, вешан пачхьалкх хьолдуьйла делча, вайн АКЧН съезде хьан а веана вист ма хилла иза. Иштта любойниг вай армехь мел волниг Советский Союзан присяга луш, дерш ма ду вай дохкаделла ма-дарра дийцича дуй. 72-й, третий годе кхаччалц бес ша берриш а, короче, да, берриш а ма бу армехь чекхдийнарг. Стройбат йолу бен ца ваьллехь, присяга аьлла ваьлла ма ву. Кхин яц а хеташ, короче, вахкавелла бохуш хабар дуьйцу, засланец вара бу вай, хӀокхара протолкнуть, хӀокхара тайттина, Ӏоьттина до, харцонаш еш, левый выбораш еш, короче, чекхваьккхина волу стаг, оказывается, Москвано заслать. Ну, тӀаккха аша винера аьлча, тхо Москвано в тёмную использовать дина боху, из моментехь даже. Да, со моментехь уж в тёмную использовать дина хилла, оказывается. 86-й годехь армехь дуьххьара нохчийн генерал гина-кх суна медицинской службой, генерал-майор, вай нохчий. Цо спасти бина бу-кх сан ког ампутаци ечигара. Шим ара дуьйцучарна хьалха хьахийра, скорее всего, дац иштта. Цара хьавалийна ву и, скорее всего, доцуш, цара хьавалийна ву и, но он потом пошёл не по их сценарию. И они решили всех собак на него повесить. И цигахь он это опровергнуть не может, хӀинца хӀуъа тӀекхосса йиш ю цунна, дуьнен чохь ва ма вац и. Мёртвые не возражают олуш ду-кх. Кадровый политик нийса яцара, хӀиттош еш, жоьлкаш яра, хӀу да, хӀу жур, бу жур, короче, хабар дуьйцу. Эй, вай ша ерш ма яра жоьлкаш. И дукхий, Мусан санайка. Нохчийчохь меллиг иза советский Ӏедало жуьлик йина ма яра вайх. Ӏедало лачкъийнарг хьанал ю, короче, ара дуй, важа дуй бохуш. Иштта хьалкхиийна коррупцийно дуй, особенно вот на закате этой империи, короче, и коррупциях просто ехкалуш ма яра и Советский Союз, дуьйцуш санна доцуш. Массо а туькан чу товар ма деана ян, суна дага ма йогӀу, цхьа туькан чу товар ма деана ян, туькан чу баллочу, короче, где-то 75-80% товара сразу, короче, къайла догӀуьйтий, доьхкина олий, короче, я кехаташ язйо, я и уже до форцовщикаш, спекулянташ, короче, и товар ши-кхо мах лахара буьйхуш, дӀадухкуш хилар базаршкахь кхечанхьа. А туьканахь цхьа жимма хӀума иза лавке тӀе кхоссар, и адам чу а татталой, сразу Ӏуьйранна делкъале и, короче, и чекхйолуш яра и товар. Постоянно дефицит. Дефицит боху дош вообще постоянно метта буьйхьа дара, каждый чин дефицит, хӀокху дефицит, догу запчасташ дефицит, машен чӀургаш дефицит, шоколадаш дефицит, важа дефицит бохуш, суна и хан дага ма йогӀу. Машен тӀе йолу, цхьаболу нах дага боху суна, Жигули тӀе йолу чӀургаш ца карош, дефицит, короче, мотоцикл до, обода, да, вай заварить йо, ши мотоцикл, обода, из машен диск заварить йо, короче, ши мотоциклетный чӀургаш ваьккхина нах дага боху суна. Мотоцикл чӀургаш эца карайора, машен чӀургаш эца кара ца йора. Ну, иштта дефицит тӀехь Ӏаш дара-кх вай. Со валла, это коррупция дахкаделла, короче, Ӏаш болу нах. Дудаев проблема ю, действительно. ХӀун ю цуьнан проблема? И ша вогӀучу хенахь шен цӀений, короче, цхьа нормальный болу нах ца балош, хьавеана, ша хьавеана дац, инопланетянаш ца балош ду, и шен цӀений, иштта хьавеана и проблема ю-кх цуьнан, и бехк билла аьтто бу-кх цуьнан, нагахь санна, и билла йиш йолуш балахь. А так ша хьавеана, ша эга кадр, ша дерриш а дӀахӀиттош дерш, дерриш а вай местныйнаш бу. ТӀаккха ша дерг долчул хаза хӀун ду? ХӀокхо подсовывать бинарш бац, уьш принимать ца деш, дӀа ма хӀиттийний вукху шенаш дац. Уьш ма бац лар тӀехь, уьш ма кегина оха тӀаккха. Вай ахь подсовывать беш ма бац лар тӀехь. Ла, и, хӀуй цхьа, Лерми Усманов вари иза, короче, цхьа, и вара ша вместо Гантемирова дӀахӀоттавелла, ца хӀоттийра. И цо хӀун дира иза Лерми Усманов? Он уехал в Америку, шена, короче, ахча доккхуш, хаза шен Ӏаш ву. Да, шена молодец ву иза. Ну, и цхьа ша дӀа ца хӀоттийна, оьгӀаз вахана, короче, кхин вайн къоман пайде воцуш, Америке дӀавахана, вахана, и тӀаккха воккха ву нах ву после этого. Гуьмсехь префект, короче, Радуев Салман дӀахӀотточу хенахь, и ма хӀоттаве, ша шиниг хӀоттаве, мел вара хьайниг? Каратаев Махьмуд вара. Каратаев Махьмуд чем закончил? Совет Ӏедал долчу хенахь иштта, короче, судебная власть юкъахь вара, юха, короче, я вай Ӏедал деанчу хенахь, и цу юкъе гӀоьртина, юха и цу юкъара, короче, я цунах гӀуллакх ца хилла, первый тӀом, бале, короче, дӀавелира, я хӀун хилира, короче, цхьа кӀур хилла цунах, юха в итоге я эги и судебный, короче, и заведение шерши дукхерш приватизировать дина, юха уьш йохка а йоьхкина, юха а Дагестанехь, короче, цхьанхьа судья балха а хӀоттина, юха цӀахь балха хӀотта аьтто хилла цо кадыровский Ӏедал дечу, юха хьан а веана, юха царна балха а хӀоттина, верховный судья хилла масех шарахь, юха Кадыровна ша кӀорда а вина, короче, цара вита, вита ца витне, вита ца витне, Путин дӀахӀоттош ма вай судья. ТӀаккха юха цигара, короче, ахри выжить вира цара иза балхара, тӀаккха ковид кхетавелла. ХӀун пайда баьлла и стагах вай независимость, например? ХӀокхо, оццо вот вина гон изи. ХӀокхунаш ма дац и кадраш ло, и шайга хӀун ду, вай нах бу уьш, вай Нохчийчуьра, вай нах бу уьш. Цхьа а ма вацара лартӀехь цу хенахь. Маликаш вай цхьа маликаш дац уьш, хӀун дийр ду вай? А Дудаев хӀун бехк бу, и дукха сан коьрта чохь дерг. Нет, Ламанхо, ещё хилла. Но ты понимаешь, ты упускаешь момент, что человек пытается отделиться от огромного государства, которое возражает. Вайна вследствие гуш ма дай вайна, что просто дац и внедрённая агентура къаьхьа де ду цигахь. Силовой блок юкъе, СМИ юкъе, массо а Ӏуьрга ему подсовывают вот эти кадры, дуй? То государство, которое не хочет, чтобы чеченцы создали собственное государство, цунна уьш подсовывать беш бу. А так как он не имел собственной службы безопасности и так далее, ахьа ма боху шеца а хьабалина, бацара цуьнан тешаме нах хӀокхуза он Ӏуьллуш, я службера хьа а веана, хӀокхуза на готовое хьа веана варий практически. Поэтому он ясновидящий вац, и адаман тӀе ма хьаьжнехь дац, и агент вац, кхета хан ма езий, цхьа служба еза, чтобы вот эти вопросы, разведка должна быть. Иштта, короче говоря, подсовывать бина цунна и нах. Чохь и цӀераш йохуш бийца йиш яц со цӀахь ву, цӀахь аьлча Россия. Суна аша юьйцу хан дагайогӀу прекрасно. Со 23, 4, иштта долуш ву со цу хенахь. Цу хенахь хьекъал долуш, кхетамехь болуш, бийца мотт болуш, на любом уровне, на любом статусе хьекъал долуш кӀентий бара, вай Дела вара, уьш цхьаллиг цхьаъ юххе ма ца витира. ТӀаккха ойла йора, Делахь, уьш юххе ца буьтуш берш муьлш бу те аьлла. Дера бу засланные казачки уьш юххе хӀиттина, как верные псы. Ну, вначале как верные псы хетара уьш, оказывается, уьш верные ца хилира. Уьш верные муха хуьлу, засланные хилча. Ткъа цара хьекъал дерг цхьаллиг цхьаъ юххе ца витара-кх, ма-дарра дийцича. И тахана санна дагадогӀуш ду-кх суна. Этому же Басаеву, видишь, сделали историю, сразу сделали его фигурой, дали ему деньги, дали ему людей, сила появилась у него. Тот же Лабазанов муха веара? Мичара вела ца хууш, шорта нах тӀаьхьа а хӀиттина, вахийра кхин. Откуда у человека у этого, да, цхьа чувоьллинчера араваьлла волу, откуда у него такие деньги, чтобы оццул нах, да, вооружить бан? Уьш засланный нах бара. Ему подсовывали вот эти кадры. Къомо хаьржина парламент ю. Целый парламент, короче, вай пятая колонна хилча, вай хьаьнга хӀун дийца дохку после всего этого? Просто во все отрасли, в тот же парламент, в СМИ, массу метте. Самое главное, это силовой блок ю, который обеспечивает верховенство власти, силовой блок ю. Вот силовой блок юкъе хьо хьаьжча, и шолгӀа кампани йолаелча, и дехьа мел бевлларш гуш бу хьуна уьш, вот силовой блокехь мел агентура хилла церан. Вачагаев Майрбек ву-кх, школехь мел дика деш кӀант ву бала и. Институт мел чӀогӀа яьккхина цо, мел хьекъал долуш кӀант ву и. И ма варий царна юкъахь. ХӀинца чӀогӀа схьа галваьлла къамел до цо за последнее время. ВачагаевгӀара, иза ДиниевгӀара цӀийнан шайца гергарлонаш долуш бу. Уьш изначально шайца кург кегийна нах бу, ма-дарра дийцича. Чохь хьалха волу СМ-н дика довзара церан хьал. Гергарло дацара царна юкъахь, цхьана юкъера бу-кх уьш просто. Гергарло дац царна юкъахь. ДӀа ца хӀиттинехь, это говорит о том, что он пытался этот вопрос кадров, подозрение хилла цо, засланный казачкиш буй, кхара рекомендовать веш верг, кхара царна заодно вуй. Понимаешь, он человек был далеко не глупый. Но просто цунна хан ца тоьхна, во-первых, у него мало времени было, чтобы изучить людей, и не было органа, который мог бы ему в этом помочь. Массо а агӀор дац уьш подсовывать беш, и агенташ. В тяжёлом положении он находился. Эрзо, тахана сайга ара хилча, ас и Жовхар бехке вийр вацара, хӀунда вийр вацара хьуна аьлча, цхьа, как тебе это правильно преподнести? Короче, команда яцара цуьнан кечйина должном образе. И команда кечъян Ӏуна дайна хан яцара. И хан хилли, тӀом бели, тӀаккха цу юкъахь хилларг вайна хаьа. Ойла еш Ӏа со, довза а дой суна. Хьо и ма яцара хьаниг. Никаш-м ша циганийн говраш санна яра вай. Маршалла ду массаьрга, маршалла ду. Дела маршалла хуьлда, марша хьо вогӀийла. ВогӀийла. Делан маршалла хуьлда. Могуш дуй, ша верг могуш вуй. Дика Ӏаш ду, хӀун ду цигахь? Алла нисдар ду-кх. Дала дика дийла. Берриш хила. Ну, а дуй обстановка муха ю? Пакетча. Боху, хӀун ду лаьтташ? Ийманча бохуш буй аша, ийманча? И нах буьйсанна дац, къахьоьгуш ма ду иман садаккха аьлча. ХӀокху чохь цхьа чӀогӀа бакъахь кӀант вара, СМ яра цуьнан цӀарниг, юха Кирилл вара, и стенга вахана те, ма тӀаппера вайна. Архиваш кегош, архиваш чохь ву вайн зе, чохь хьал ца валош. Чохь интересный хӀумаш долуш ду цигахь. Ву къамел деш, реза хилара со цунна. Ламанхо, ой, хӀокхара къайладоккхуш дерг, архиваш чуьра хӀокхеран къайладаьккхарш карадеш, гучудохуш ву, дика ма бохуш. Гучудохуш ву. Ӏайр вац иза. Хьан гӀор ву шуна, дукха Ӏийр вац. Дала дуьйна лойла цунна, ницкъ лойла цунна, аьтто а бойла цунна. Рамштайн шу шиъ а ма вара эцу эфирехь Тесла воцучохь. Эцу Темишева, иза цхьа кхин хӀумаш ма дуьйцу, цу эфире дика ладоьгӀна, вообще, как говорится, муха до, ой, переобулся, или переоделся, ну. А дукха ю цуьнан матч. Тайсана вер воцуш дукха ю цо. Комментарийш яра язъеш, короче. Воккха стаг ву и, 70 лет ду и, цомгуш ву и, деменци ю и, хӀара ду и, кхин ву яра цо. Короче, къаьда ду, короче. Сила в возрасте, там, из хийцалой, суна цхьа. Короче, в общем, хьийзина кхин хьан дийцара. Комментарийш. 80 лет-м ду цуьнан, 4 февраля кхаьчча. Он очень грамотно переобувается. ХӀинца шаркъах лаьцна шега кхаьчча, это мракобесие нам не нужно, боху цо, но и в то же время он, продолжая мысль, говорит: наш народ к этому ещё не готов. То есть очень аккуратно, да, и волки чтоб сытыми были, и овцы целые остались чтоб. Да, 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 кстати. Иза хӀумма ша дуьйцучух ца кхеташ вац со де воккха валахь. Вац шена тӀе хӀума дойтур долуш, вац шена Дала беллачу ницкъ. Скользкий, как и все политики. БалгӀа ма ву и барсах доккхуш. Къамел ца ша, чӀогӀа дохко ваьлча санна ша лелийначунна. Иштта наказать бечарна юкъахь, Повесить надо было меня на первом суку, бохуш, да? Да, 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 помнишь это? Он пытался произвести впечатление человека, который вот раскаялся в содеянных ошибках и так далее. Но хӀинца цуьнан спичи, хӀинца цо деш долу къамелаш дац, абсолютно дац, дохко ваьлча, дерг къамел дац. ХӀинца оборона лаьцна цо хӀинца. Дохко ваьлча стага ма-дарра ваха дуьйцур дара ша дерг, ша использовать муха вина, хьан вина, дохко ваьлла стаг вуй, он бы всё выложил. А здесь нету, хӀинца ахьа ма-баххара обороне вахана, шен болх беш ву. Йиш ма яц цуьнан, чӀогӀа оьгӀаз ма гӀойша цунна, йиш яц цуьнан дерригехь дийца. Ас ма цуьнга элира и эфираш, оцу эфир тӀехь хьалха цо и къамел дечу хенахь. Ас элира цуьнга, хьо даггара хьо оцу хӀуманна дохко а ваьллехь, дац, хьайн лелийначун. Шанс ю-кх хьайн къоман пайдехь, дац, хьайна мел хуург выложить де, начистую, дац, вчистую, шадерг а хьадийцча нахана, чтобы народ в будущем не совершил те же ошибки. Пайда хир бара цунах нахана аьлла. Вот анализируя ситуацию, которая вот сейчас у нас в обществе, наше общество не только готово вновь наступить на те же грабли, мы готовы прыгать на этих граблях. Юха-юха и хьетта, и дечка етташ. Чу бохуш ца го хьуна? Хьажа, хӀара сайгара дуьйцуш дац, хӀара кӀай ду, хӀара Ӏаьржа ду, хӀара ца го хьуна аьлча, и признать ца деш хьо вен гӀерташ. Суна-м ца хаьа нахана хӀун хилла. И цхьа иллешкахь дийцина долу доьналлий, майраллий, стогаллий, нийсо ларъярий, и хӀумаш мича дахана теша кху нехан? Рамаха, хӀинца и цхьа массарна а ю-кх иза, цхьа видео, цхьа накъоста доӀа деш. Гиний хьуна, ас иза группе чу постун. Цу картинкаш хӀотто, я просто голосовой ю. Даг ца до. ХӀо чохь гайтина? Ца со, син со группе чу постун, хӀоттий. Ас шуьга ца вохуьйту, Рамштайн вахуьйтуш вуй? Товарищи мусульмане, чумные бациллы, всякие бракованные, демократические десантники. Нохчашка маршалла ду шуьга. Могуш-маьрша хуьлда. Маршалла, ва алейкум ассалам, Бадал Шишани. Шабаш разан даг ца бо. Бехк ма биллаш, бицбинча, бехк ма биллаш. Дера, Эрзо дохко ваьллачо охьадуьйцур ма дара. Ша мел дина гӀурт а, бакъала а нийса а ца хиллера аьлла, оццул ахьа ма баха дехарш дича, ва шу хӀинца лийр долуш ду. Шаьш далли и бакъдерг охьадилла. Шайна хетарий, цхьа шайна хилла цатаммий, цхьа шайн личный хӀумаш дӀа а дахий шу, къоман гӀуллакхана арадевлла лаьлла бохуш, цхьа къонахий долуш, цхьа кӀентий хеташ. Шаьш лаьллехь, охьадилла шаьш къоман динарг, ца хууш динарг, шаьш дика до моттуш дуьйхьна шайн ца нисделларг. Охьадийца. ХӀун дан гӀерта шу цунах? Шайн царна каше дахьана хӀун дан гӀерта шу? ХӀу цхьа беллачу нахана тӀе а тоьттуш, Делера маршалла хуьлда. Ца дуьйцу кхара иштта шайга. Я АллахӀ. Даггара хьадийца аьлча, дехар дича. Ца дуьйцу-кх. Ца лаьа кхара. ХӀунда ца лаьа? Остаётся гадать и от себя накидывать, а потом недовольство выражается. Цхьа всякий чиж-ДПшникаш буьйцу, причём тут чиж-ДПшники, вообще всякие чумные бациллы. Цхьанний хаа йиш яцара вот. Из-за него, да, кто-то там взломал Google, подменил даты. Чё сложно хӀума дара иза? Цхьанний ган йиш яцара, чё за придумки вообще, выдумки? Олуш, значит, ещё дерриге и цуьнан эго яц, это показывает его уровень эго, и насколько он и шегара даьлла гӀалат дац, и гӀалат даьлла ала йиш йоцуш, иштта кхиийна стаг ву. Да, цхьана меттехь, Дела, ошибка ялла соьгара, суна просто, ас лехнера, суна карсайнера, цундела тарделлера ала эхь хета-кх суна, дац, оццул и дукха доккхум. И, хӀан-хӀа, хуьлийла дац, и вообще и засекреченный видео яра, и хуьлийла дац цигахь бохуш, и ша хьалха аьллачул тӀаьхьа чекхвала гӀерташ, кхин дӀа тапийта воккху цо ша. Йолуш йолу видео иза гучуялар. ХӀинца ас хочет скинуть на вот этого Кирилла, то, что он типа ФСБшный аьлла дац, иштта замазат дина, цхьа, в общем, нахана тӀе хӀума а кхоьллина, иштта дӀадерзо дагахь. План хир хир ю-кх иза, шена тӀера дӀахьакха волу-кх, хӀинца тахана шадерг Джовхаран тӀе а хьаькхна, хӀорш шаберш цӀанвала бохку. Яндарбиев дийдаш хилла, золотой прям, до ужаса золотой хилла. ХӀорш шаберш и золотой хилла, и шарӀ дӀахӀотто мел гӀиртинарш. Вот он в том числе. А шайн планна действий шаьш хӀун дан гӀерташ хилла, тот же самый Завгаев, который ещё в 89-м, 90-м годах говорил, что вот мы построили мечети, церковь там, туда-сюда, бохуш, и хабарш юьйцуш Ӏаш волу дуьйна. Следом идёт он Лабазанов, который он чуть ли шариат не хочет установить. Ну, вообще, тухи ваха хьой. Нам надо было привлечь внимание на то время. Для меня он тоже был герой. Бо Басаев, он дадин до кеман. Вахан Басаев, ваха, ой. Абхази чу кхуссучохь декъахь хилла ву хӀара, и нах цига чу бохуьйтучохь. И он хочет, чтобы мы вот так вот просто поверили, да, легкомыслие вот этого человека. Он просто был легкомысленным человеком. Вообще, он не ведал, что он творит вообще, не думал, не знал, не гадал вообще. Это отсталый стаг ца хуьлу, журналист, который окончил МГУ, ну, такой отсталый. А вот видите ли, Дудаев, он всё понимал, он всё делал, а эти отсталые какие-то были. И тут же хотели своих людей поставить, тут же обиды, то, что ихних людей не поставили, кого они рекомендовали. Чё за глупости вообще? Лард хӀума дуй иза, а? ХӀинца ас и муха сложить де еза, и пазл. А, да, да, иштта кивала а хилла. Цхьа иштта ложная скромность включить дина, да, пожилой человек, да, ларам кхидерг ду, туда-сюда, аьлла. Со бат дӀа а олу, Ӏад дӀавеш ву-кх вуй. Они будут у нас с высокой колокольни русской срать на бедный народ. Ваша тӀекхаде шайн ден дакъа, хьан тӀекхаде. Нах яц шу я. Нах хеташ яц нах. Чмошники конченые. Таг волу таг шегара яьлла ледарло признавать деш хила везаш ву, самокритичный хила везаш ву. Сан кхетамехь. Оцу кхетамца кхиъна ву со-м. Нохчийн кхетам иштта бара-кх, эчиг. Буьйса дика хуьлда. Марша вогӀийла. Нохчийн кхетам иштта бара-кх, шегара даьлларг дуьйхьна, даьлла хӀара соьгара. ХӀара ларамаза даьллий хӀара, муха даьлла хӀара, хуьттаренна дина хӀара аьлла, дӀаала цхьа хӀума хила ца деза. И хӀума шена тӀелоцуш вацахь, цо хуьттаренна дина хила дезаш ма ду и хӀума. Я дика до а моьттуш дуьйхьна, ца кхеташ, галваьлла дойла цо и. Цхьа хӀума хила ма деза, цхьа бахьана хила ма деза цу хӀуман. ХӀорш, видите ли, глубоко верующие нах бу хӀорш. Тут же столько противоречий, и я должен слепо верить. Быть глухим, немым, слепым, да, со дӀавеш ву. И вот на это наша, да, глухослепая немота, вот, Арзус ма-аллара, мы готовы, да, в час, даже в минуту по 60 раз наступать, да, на эти грабли. В общем, так смотришь на этот люд, бестолковый, безграмотный, который до сих пор живёт в каких-то иллюзиях, и тут же он в реальности, когда вот его эгоизм, его эго, да, он превышает, когда у него, да, он желудок опустошается, он тут он в реальности. А так всем накидывает иллюзии какие-то, сказки рассказывает, в доверие входит. Маша Аллах, альхамдулиллах, бисмиллах бохуш, да, и хабарш юьйцуш. Просто один Инстаграм чего стоит, ю? И нах оцу чохь гича мегаш вац, и мажош шина. Бисмиллах, хӀара бохуш, цхьа динера цхьа хӀумаш дуьйцуша, и пургу гонит. Цхьа вообще дош доцуш цхьа хӀума. Цхьа бух боцуш, ради рекламы хуьлийла и, цхьа дес хабарш дац. Вообще пустозвоны натуральные. Ради своей выгоды вливают грязь. ТӀаккха шаьш нохчий а ду, шаьш Делах тешаш ду, бусалбанаш а бу, хӀорш бен бусалба а ца хила. Просто и пайхамар вайна ца ваийтина шен даӀват. Вайна ваийтина хир валаре, ваийташ хилча. ХӀорш санна истинно верующий бац дуьнен тӀехь, никто вот так не верует, как эти. Суна, на самом деле, стою на асфальте, я в лыжи обутый, боху цо, то ли лыжи не едут, то ли я недалёкий. Цхьа вроде этого, цхьа хӀума ду кхара, ларт хӀума дац. Цхьа неудобный хаттар, массарна а хууш, массарна а гина долу хӀуманна ахь цхьа хаттар дӀаделча, Оцу хаттаран тӀера дӀа вилет деш, цхьа гӀо скользить деш. Нисса хьан жоп ца луш, вай, хьуна хӀун хета аьлла хьайга дӀахаьттича, оцунах жоп ца дала, а пытается тут, короче, за шена цӀа ша деш а доцуш, я шена гина а доцуш долу хӀума хӀара иштта ма ду бохуш, тӀетеӀо гӀерта. А какие-то провалы у этих людей. Доккха хӀума ду, тӀаккха цхьа борш хӀумаш хета, шаьш цхьа чӀогӀа къонахий а хета, дан деза къамелаш до. Ва хьан верза, дӀавала, хьо чохь деш долу къамел, хьан цхьанний дега эхь дийр доцуш долу къамел, ма де хьан те. Нах борш хетий, ца хетий, борш хьан ца хета хьо? Быдло конченое, шу е? Жрать да срать только умеет. В жизни ничего из себя не представлявшие люди сейчас получили возможность стать дистанционно чохь яккхийрий кхийса. И ду шадерг. Хьан чу а вогӀу, цхьа Ӏиттарш я, цхьа кхийсалуш, цхьа къамелаш до я, шеца доьгӀна дац, ой, хьоза воккхий тӀаккха. И хӀунда элирий, хӀара хӀунда элирий, нохчалла дуй, важа дуй бохуш цхьа. Ва хьан ерза хьо мерӀуьлла цу тӀе даьлча доьгӀна дац, и тайпа къамел дан хьо чу ваьлча доьгӀна дац, в реалии хаза цӀаган кӀел мийра а тоьхна, ягӀитталла чуьра ара аьлла, ара йоккхур ма йо хьуна хьо вуй я. Хьо иштта къамелаш дойтуш лелийташ ву. Цхьа ца бешаш хабарш юьйцу юккъе гӀур ден, шен джахилий яц, ма шен невежество, безграмотность, абсолютный ноль. Если смотреть по Фаренгейту, это минус, короче. Тамашийна хӀума ду хьуна аьлча, хӀара мел дерг хӀинццалц цхьанний ца гӀийна хӀара. Хьо кху хӀуманна тӀаьхьакхиа хьалхалера заман чохь хьо 10-15 шо хьайн дахаре дӀадала дезаш вара хьо. И мотт Ӏамо, вахана и ша болу и кӀур Ӏамо. ХӀинца хӀара массарна а хьадиллина хӀара. Любой человек может открыть, почитать. ХӀара хьа а даьлла, айхьа деша, соьга ла а ма деха, кхечуьнга ла а ма деха, сам прочитай аьлча, и деша ца лаьа кхунна. Он предпочитает быть обманутым. Оццул тамашийна хӀума ду-кх. И ду-кх и вай дерриге ша галдаьлларг, цара ца дешар дуй, шайга догӀу хьалха вайга дийцина санна цхьа хаза хӀумаш дац, эста Ӏаш бу аша хӀинца просто дӀадеша шай, дӀадеша, хьайна гур ма ду, даго тӀелоцург, ца лоцург хьайна уже сам почувствуешь дуй. ТӀаккха ца доьшу догӀу, бакъ дац, тиша язде. Да-да, просто ойла е оцу хӀуманна. Вот возьми себя на место пророка, поставь, да, цинца. Джабраил малик даийтина, оццул йоккха миссия дац, нах лартӀа бала бан. Имане бала бан, хьуна Дала тӀе возложить дина йолу миссия просто. И кӀезиг хӀума ма дац и адаман, это надо, чтобы человек ещё в рассудке остался, дац, коьртан гал ца волуш хӀинца, к примеру, оццул откровение хилча. Оццул, дац, Дела хьайца связи ваьлла, малик, дац, хьайца связи ваьлла. Ситуация лаьтташ йолуш, во все тяжкие, дац, как может человек пуститься? Ойла е хӀинца. Себя поставь на это место. Невозможно вообще. Вообще. Вообще, и тайпа хӀума хилча, у тебя ценность вот этой жизни, этого мира полный дӀаяла еш ю. Интерес хӀокху миран. Это логично. Ламанхо, Рамштайн чохь вуй те, вистхуьлуш вуй, видео хӀоттийча яра. Короче, буто яра хьалха цхьа видео чохь. Цо и къамел деш, иштта цхьаммо цхьа доӀа деш дала цхьа. Короче, дӀаяхьийтинера ас цунна бутона. Ахьа йина призыв вий, хӀу яра, и послание, хьан результат хезна хьуна. Совместить йийр яра и цхьа видео, ас кхин цхьаъ дӀайойтур яра. ИбрахӀим, хьо вуй чохь хевша? Я АллахӀ, суна сайн хӀун деза хаьа, амма хьуна суна хӀун делча дика ду хаьа. Я АллахӀ, суна нийсаниг деха ца хаьа, амма хьуна нийсаниг дала хаьа. Я АллахӀ, хьан лайш дуккха а бу, амма хьо сан цхьаъ байна вац. Я АллахӀ, суна дезарг а ца луш, суна дика дерг лохьа. Суна дезарг а ца луш, суна диканиг лохьа, я АллахӀ. Хийла суна деза долу хӀума зене хуьлуш гина-кх суна, ахь со цунах ларвинчунна. Амма хьуна нийсаниг дала хаьа. Я АллахӀ, хьан лайш дуккха а бу, амма хьо сан цхьаъ байна вац. Я АллахӀ, суна дезарг а ца луш, суна дика дерг лохьа. Суна дезарг а ца луш, суна диканиг лохьа, я АллахӀ. Хийла суна деза долу хӀума зене хуьлуш гина-кх суна, ахь со цунах ларвинчул тӀаьхьа хьуна хастам беш. Хийла сайн дика хир дац меттиг ахь суна делларг, цуьнан дика стоьмаш гина-кх суна. Ма дика хилла хӀара АллахӀа суна иштта делла. Тхан хьекъалш кегий ду, кӀезиг ду, амма хьо ша долу Ӏалам дойуш ву. ХӀу яра, Рамштайн, хӀоттийна второй на группе чохь ю. ХӀара цул хьалха до бутос цхьа ещё ах шо хьалха записывать деш цхьа видео чохь. Хабар дийцинера. Я АллахӀ, суна Кхо дийцинчун, я АллахӀ, хьуна луьйш волу, я АллахӀ, шайн хӀумма хир дац боху, адамашна хьалха, я АллахӀ, сийсаз ве ас. АллахӀ, я АллахӀ, цхьа Ял, ял хаам бала, ял хаам. Мички чувал вариант, изезкаш долу. Короче, вот он дийцарг хези мехцо. Иц юкъе, юкъе уже и муса, со дуьйцуш, цхьацца разные картинкаш, хӀумаш хӀиттош. Муса хьаьжжа. Юкъара велар со. И вай наха олу-кх догӀуна, цхьаьнгга суна хаьа, хьалучу бу, хьахьуьйтуш ду, баганаш царна хьахьуьйтуш ду, жуьгтий дӀасадо, хӀинца ши де хьалха иштта, де хьалха. Хьажийра со хӀинца бусалба бу бохучарах, шахӀадат далийча, всё уже. И бусалба боху, кхеран хӀума ца боху. Вукхеран со хьаьжча, хӀора санна дац, хӀора санна до. Любой шахьарехь дац, ара болкъош, любой городехь дац, столаш хӀитта, брошюраш дӀасайоькъуш, и гуттар хаза дой нахана дуьйцуш, дегга иза тӀехь иштта и ма ду аьлла дац бохуш, пича буттуш, иза хӀумаш лело кхориг. Лукаш гуш хир ю шуна, суна сайна вовзар иштта цхьаъ, 30 хӀумаш лелош волу. Юха дона, а и аьлча, всё, поздравляю, бусалба боху, мара лелхуш дона. Вукху хьажа со, вукхеран ритуал, процедура муха ю те дӀаса, хӀорш, ваша миссионераш бу. Вукхара хӀун боху хьажа? Целый тур Ӏамо деза боху ахь. Целый тур Ӏамо деза ахь боху. Церан культура Ӏамо еза боху нагахь санна, жуьгти вацахь, иза дине вале, иудейзм тӀеэца лаьаш валахь, и полностью и процедура шен еза ахь боху, церан культура, церан традицеш хӀун къежо йохуш, уьш а Ӏамо еза ахь боху дуй. ТӀаккха, ну, а ша дерриге а и дин ца дина хьо юкъаэца мегар ву вац хьажа, через раввинах чекхвала веш ву. Раввинаш хьуна проверка йийр йолуш ю, нагахь санна чекхвала. Ещё не факт, ша дерг дойуш дац, дӀаоьцур ву вац хьо шен юкъе. Уже полноправный иудаизм тӀеоьцур ду хьоьга. Иштта хӀогӀера. ТӀаккха ойла йича, Дела, хӀара нах вообще цхьана предлагать деш бац, ма бала бац, чисто шайн национальный муха эр ду, иштта ду. Вукхара и хӀумаш хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, и вай хьалха, вообще дукха хан юкъе, и гӀазкхиш постоянно жуьгташна цхьамма олуш нах бара дуй. Вайна цхьа дика дош аьлларг ца веза царна. Цхьанниг царна агӀор дац, вай царна цхьа гергарло хила ца лаьа царна цхьанниг цхьанна. Хила лаьаш ца лаьа, цул боьха вай дийцина хир дац, царна дуьне мел ду. Цу тӀаккха нохчаша хӀинца иза гӀазкхаша олург дац, и пропаганда дац, и телевизор чохь, молланашкахула дӀаолуьйтург. И дӀа чу а тухий, даже хьовш бац-кх уьш. Чу а бевлла, церан процедура муха ю, хӀора процедура муха ю, шен хьекъал царна и тила дац, иштта ойла е. Даже эцу интернет чохь цара цигахь паломничество, ритуал, церан муха ю, церан муха ю. ХӀинца цхьа, шена цхьа порядочность езаш адам далахь, просто и гичи чӀогӀа документальный роликаш ма ю, йохуш наха йоху. Эца гур дара цуьнан дуй. Ну, цуьнан ца лаьа иза, ма-аллара цуьнан ша, аса Ӏеха а вина, Ӏеха а велла, дац ша, хьоьга лаьа-кх цуьнан, иштта хета-кх хьуна, хӀунда аьлча хьо дерг дӀадуьйцуш ву цуьнга доггах. ХӀара доцург харц дерг дуьйцуш хьан волу хьоьга. Юха тӀаккха ахьа олу хьажал, нагахь санна иштта цхьадолу хӀума аса аьллачунна реза вацахь, хьан номер ю хьуна, хьадис ду хьуна, ле и аят ду хьуна, и сури цӀе хӀара ю хьуна. Дешал и цхьа иштта ду дац хьажа олий. Оцу тӀехь даже олучунна хьекъал кхочуш, жуьгташа яздина ю Къуръан тӀера олий. Вай, вайга цхьа запятой хуьйцуш тера яц ца алийра цу тӀера, а муха яздира цо и? Цунца, цунна нагахь хета делахь иштта лаьа царна. ГӀазкхий дац, чӀогӀа лицемер йолуш нах ма бай уьш. Дагара дукха хӀумаш хьаэца вай, вайна лаахь, ца лаахь дац, хьаоьцуш ду. ХӀинца масала цара цхьа дебаташ-м ала мегар дац церан, ша цхьа дебаташ санна хӀума дечу нах, вовшах лаца доьгӀуш, гӀор-гӀор-гӀор-гӀор цхьа хӀумаш дуьйцу цара, шуьга дӀадуьйцург дац, цуьнан ойла а ца еш, сразу дуьхьал ала гӀерташ дац цхьа хӀума. Я хууш дац цунна иза, ну, просто хьуна дуьхьал олуш ду-кх шена хезна долу, шена цкъа а хезна дац ахь дуьйцург. Ца хезна хьоьга и дуьйцуш ма дац, дӀадуьйцуш ду цуьнга, хьоьга и ца дуьйцу, цундела йоккхуш хьоьга и номер, и хьадис хиларе или аят хиларе, цуьнан номер йоккхуш, цундела дӀадуьйцуш ма ду, муьлха сура ду, муьлха аят. Цундела ма боху хьоьга, эццина ойла а ца йо цо, и жуьгташа яздина ю. Вукхарна тӀе оьшуш ду. Абсолютно царна ницкъ эша дац, церан бала бац. А ца хаьа-кх, амма шайниг дийца буьйлу уьш, шайн чу тӀе хьаязйина ма ду, дан ма дой, дуьхьал юкъадаьлла ду, цу тӀера хӀумаш ду. Иштта лицемерие я ма е, иза юкъахь царна лаахь, ца лаахь, иза гӀазкхаша йолу лицемерие яц, иза юкъа цара хьаэцна. Лицемерие тӀехь дӀабуьйцуш бу нах дац. Нах царна дерг хаа дуй. Просто шаьш иштта ӀийгӀа белла цхьа хӀуъу йийча цхьа, шен мах хадабо ша, делахь шен муха мах хадош ву ша, гӀо нахана хьалха хӀинца гуш дацахь, ну, дийна адам дай вала хабар дуьйцуш ву-кх, дуьйцург машинке дуьйцуш ма дац, адамега дуьйцуш ма дай. Хьажал иштта, иштта догӀунар, иштта ловнар аьлла. Аьлча адамо тӀелаца ма деза. Делахь лучше горькая правда аьлла, чем красивая ложь. Иштта олу гӀазкхи. Я бой, церан эцу пословица тӀера. Да, да, нийса хилла шу, да, да, да. Нагахь санна доьналла дацахь, хьайга нийса аьллачуьнга дац, бехк ма билла, делахь, тӀера валла. Хьайга доьналла дацахь, харц дерг ца дуьйцуш, боьхамаш ца юьйцуш, адамо Ӏе. Делахь, чӀогӀа ала ца вахьа. Боьхам ала ма вахьа, хӀун до олуш ду ахь? ХӀунда дуьйцу ахь харц дерг жуьгтий, шаьзий до, Къуръано тӀера АллахӀ цхьа хӀума хуьйцур яц аьлла дог. Жуьгтий тӀаккха АллахӀ чӀогӀа ницкъ болуш хуьлу ша, хӀун дуьйцу ца хаьа адаман дай. Иштта бу багахула бу-бу-бу дӀааьлча, вилацеш. Иштта го суна. Лицемерие юкъа ца гӀарий, цхьана дешно дуккха хӀума ду эцу лицемерие юкъа яла. ГӀазкхашкара уггар вон боьха, дуккха хьаьвча ду-кх вай. ХӀунда аьлча пропаганда йолу еча ладугӀуш ду. Кху суна да царна ши. АллахӀо кхел йойла шуна. АллахӀа дин тӀе ца лоцуш. Хьо чохь охьа а хевшина, цхьа шайн нохчо хӀумаш дуьйцуш Ӏаш долу ду. Шу дуккха хан ца йиста шуна. Шун моттам хир ду шу. Аллах даёт отсрочку, рассрочку и кредит, кому пожелает. Аллах способен на всякую дичь. Дуккха хан ца йиста шуна, иншаллах. Шу дӀаяздина ду шуна шу. И цхьа стаг вацара, и цхьа Виктор бохуш волу. Ду, ду, предопределение ю. И цхьа стаг вацара Виктор бохуш волу. Иза молдаван ву боху цо ша. Делахь, стеган хаарг хууш ма-кх вай нах дац оцу стага. Бакъдерг ма боху, АллахӀ цуьнан цӀе яц и. Церан вукху илахӀи мера хӀора илахӀ алар, хӀара цӀе ю просто стилан йолу цӀе. Цара и шайн цхьа хаза деш дӀанисдина ма дай и хӀума. Ла каждый 100 лет нисдеш, нисдеш хьабохуш хӀума бай уьш. Бизнес ю цара. ЧӀогӀа ахча хуьлуш дацахьара ма, цара пӀелг тӀе пӀелг тухур бац. Цара никогда тухур бац. Уьш шайн хаар ду цара тухур боцург. Оцу стага дуьйцу дерг бакъдерг дара, ахь харц дерг дуьйцу. Яла, схьаяла бохуш, стегега, вукхо деш бохуш, 10 шарахь догӀу. Цу дерриге иза тӀера доьшуш дерг дац, кхечу наха ма деший, бакъдерг а дуьйцуш ма варий. Цо харц дерг ма ца бара. Но вукхарна, вукхара и деш дац, но царна иза юкъара хаза-хаза хӀуманаш дийцина-кх цаьрга, иза юкъахь далахь. Дерриге дӀа тӀе а детташ дац, хаза деш ма дуьйций адамо хӀума. Иштта хьадийцина, важа бакъ чӀагӀваьлла волуш ву, ваша деш цигахь ву, хӀара дара, цигахь иштта дийцира, цо мел Ӏамийнарг и цхьаъ бай йоций билгало ю, кхунна юха дешчарна хаьа, ша дерриге иза тӀера хьадуьйцуш вара-кх. Делахь вара-кх, хьадийш хьадуьйцуш вара хьуна, Къуръан тӀерниг хьадуьйцуш вара хьуна. Ош чу а бевлла, цӀигана луьйш бу дац. Вукхо ша хаа, доза а дойзина ша, дитина и хӀума дӀа, нах вара ша, гуттар а ваьлла, чу а ваьлла, иштта гуттар. Кхета а кхета, дӀадитина цо. Вуьш реза бац, хӀунда дитина, цо юха объяснять до, дийшира боху шена хир, тахана долу хӀуманца цхьаьна догӀуш доций. Дуй, мутный источник хуьлийла, беш дуй, бекъар хуьлийла, сийдарчий охьаийгар хуьлийла, дон шен белшаш тӀе хьала а гӀоьттий. И зайди отсюда аьлла, ты один из тех, кому дана отсрочка аьлла, даьккхина ду-кх и адамийн царна цара бичун истори тӀехь. Тем не менее, всё, оша белшаш тӀе долий, хьала а долий, дӀаладугӀуш бу-кх уьш, да. ХӀунда цхьа берашка дуьйцур дара-кх иштта хӀумаш. Бо йон, хӀара йон бохуш. Йо, милости ву бо, йо, до того, и санна къизалла дац, цо йийр йолу санна къизалла йийр йолуш цхьа да, вуьйш хеза дац, иза Ӏарабаша и АллахӀ санна хӀунда къизалла летар йолуш дац. Шуьра дуьйна да, да. Прямо и Махьшар майдане аьлла цара, цу де дӀакхачале, оцу кеш чу виллина, нехан мача та-та-та-та дӀаяьллачул тӀаьхьа дац, гӀо яц, всё, и ши малик чу догӀий, эцца барт хоттий, юха эцца кашо тӀеӀуьйчу, схьаӀуьйчу догӀу. Юха боьниг бохуш, бага болуш, юха вукху ара болуш. Юха догу дӀакхаьччи, Ӏадда къизалла, Ӏадда вагош, бага тӀулг кхуьйсуш. Вот, в общем, дукха ду эс тӀехь хӀумаш мила. Дукха ду хьайша, шу бехке меттигаш дегӀа тӀе евлла хьабохур бу, хьажа йогӀуш хир бу. В общем, страшно хӀумаш ду, ойла йо-кх ахь, лийла я. Дуьйба а ваьхьар, Делера хила йиш ма яц. Оццул а хӀун ду дан муна? 99 сов нанин бер деза санна дукха везаш адам кхоьллина ду, боху хӀокхахьа. Страшный. ХӀора дийнахьа, хӀора ракаӀатехь и хеставеша, хеставеша. Йо, уьш дац цуьнан, хьуна уьш ду. Хьуна хӀунда уьш ду? Бу хастам, ши тайш доху цуьнан, хастий къа. Не, не, но, бита дӀаверза, эца арабаш бочу дӀа. Мичахь ду Ӏарба махкахь? Бу, дуьту нах ма бойуш ду. Иштта и бизнес йина цара, адам ца кхета, и муха йина цара. ТӀаьхьа кхиорчу кхетар дара уьш. ЧӀогӀа кхетар дара. Дакъа дар. Иштта обманутый ду, лело лекъа ца лебеш шаьш. Иштта Ӏарбой дукха дика Ӏийр бу-кх хӀара тайпа нах мел бу. 1,5 миллиарда Ӏарбошна дезаш цифра ду. Церан Ӏарбош юкъахь бац Къуръан деша хууш нах дац. Маьждиге бохуш бу шуна уьш. Хаьа шуна Къуръан деша. Аса олур ма дацара, сайн гина дацара суна, и да гина, и кӀант гина, и санна дуккха нах гина, суна ца хаьара цунна деша. Ӏамош дара-кх алиф, ба, та, са Ӏамийна, юха тӀаккха догӀна, и сакун кӀел юьлуш ду, чӀогӀа юьлуш, Ӏамош бара уьш, юха тийсалуш деша Ӏамош, деша Ӏамош. Гина ву-кх со, цхьа дийнахь ма дац, и шерашкахь гина ма ду. Кхета волу йолу-кх со, Дела дахьаш вана, бен мотт буьйцу. Деша хууш ца хилла. Акхабайса кхоллала ма яц, мысли сан гинчина. Царна охьа Ӏамош со ма ву. Ну, суна хаарг ца хаьара-кх царна, да. Хьадис хиларе, кхин хиларе цхьа бала боцуш дӀалелаш бу уьш. Вай санна, и Къуръан йилош ма ца хилла цара, оказывается, суна ма ца хаьара иза. Гича хиира суна, Дела дахьаш. ТӀаккха догӀа дерг гича хиира суна, Дела, хӀара нах бац, ман бала бо, шайн кепек еачарна. Абсолютно бала бац церан. Ламаз сийбар бац церан, хьан ца ламаз, цхьа хӀуманца. Главное, ахча. Амма чӀогӀа ойла а валахь, ахча доцуш веаний хьо, чу воуьйтуш вац кхо. Луттана дӀалуьллур ву кхо, давай, дӀа таӀа йоккхийра аьлла. Лати, тӀаккха религия хир ю хьуна. Лой религия яц цунна. Церан. Ларх суна вай нахана, вай нах. Даим халонах чекхдевлла хьадогӀуш нах дара вай, хӀинца Ӏарбошна хьахӀиттина, церан хӀумаш царна вай гӀиллакхаш хийца хилча ду. Амма дац. Декъаза къам дам, и ца ларх суна дай. Хьалха а олу, хӀинца а олу, шен цхьа сагатта долуш цхьа хӀума долчо шен и ламаз марха а кхобуш, а тӀайчарна, цхьаллиг цхьа хӀума цунна хаа оьшуш дац. Ӏарбош олу-кх цхьаболчара, а иштта довести ца ву иза тӀе, хьажа, иштта хӀунда ду, хьажа, хьажа, а даджал ша ван вайта, ша дерриг хӀума дина, хӀун дан вогӀу чу цу жуьгӀчо? Бехке мила ву? Вайтинарг вац бехке, цо ца даьккхича, цо муха доккхур ду латтар деши хьала, и дицкъ цо ца белча цуьнан? Цо велларг денвеш, цо и ца хилча догӀна, цо муха вийр ву, дерриге цуьнан дала а делла, юкъахь и хӀунда дира бохуш, юкъа хьийза а веш, Харцо ма яй. А, иштта ма, иштта ала мегаш дац бохуш, емаши сказка дӀа ца йохуш кхидӀа дац. Ма дац боху, хӀунда дац и ала мегаш ду? Дера ду-кх хьо соьга дуьйцуш ву, даджал вогӀур ву, 40 дийнахь цо оццул киро деш ша санна хир ду, юха хӀун яздинарг хир ду, юха цунна тӀехь и нах хуьттур бу, Медине а гӀур вац, Макка а гӀур вац, святой меттигаш ма ю уьш боху. И сказкаш юьйцуш ву суна, аса собар де боху, накъост ша-шах кхолвелла вуй, вац дера, АллахӀ ца кхоьллина цхьа а хуьлуш вац. И ницкъ схьабелла цуьнан, цо белла бу-кх цуьнан ницкъ дӀа. ТӀаккха цо и казнет муха вожо, чу муха вожо, цо ца кхетана боху аса. Ша стага деш ца хилча. А, иштта ма дийца, иштта ала мегаш дац олу-кх дона. Ӏарбош ваьхна-кх соьга иштта ма ала. Ахрица цхьамма боху-кх соьга дона. Ламаз деш, иштта кхидӀа оьшуш дац, гена мел волу шен. Ша вац тӀаьхьа кхуьур вац, сказки конец хилча. Дуй? Жоп ма дац цуьнан. Ду-кх цигахь дерг, дуй? Цундела нах шаьш иштта деша а деш, ойла а еш, хӀума дича, тахана проблемаш хир яцара-кх вай, дуй? И Ӏарбой шайн гӀоза бахийла уьш, буьтур бара-кх вай шаьш, дуй? Давай, живите. И хӀума ду тхан, дуй? ДӀасакъастийш дара-кх вай, дуй? Экономически цхьа хӀума цхьа вай нагахь санна оьшуш делахь, через государственный уровень лела а деш, юьхькӀезар вуйчо ши иштта. Но не так, чтоб царна ахчанаш еш, дӀакхоьхьуш, вуьйш хьерабевлла цуьнан сакъоьруш. Юха цара вайн до того аьтта хетта. Зудчо аьлларг боккха хӀума ма ду, уже зуда ца езаш, нохчийн зударий хьабала беза, цуьнан ма ца хаьа сайниг, хьайниг, хьениг цуьнан бен дӀаяц. Иза тоъ ма дезара, Дела, пайда боцуш Дела вай гӀуллакх. До того Ӏовдал хета царна. Дуьйла Сири дӀа дуьйла вай семьяш царний, одиночкаша, зуда ялийнаш ши семья Ӏадда а юьтий. Эшна хетар бу царна шайн сказки тӀехь, шайн идеологи тӀехь, нах шайн синош царна дӀалуш бу, кхин хьа. Хийца ду-кх царна, вай суна а хетар дара, да, Сири бехк бац, бехк вай бу, дуьйцучунах хетар. Хьуна дуьйцуш волу мала вуй, хӀу чохь болчара, оьшуш берг бен церан деша вариант я ма яц. Эцу Сауди программа ю, церан идеологи и бен я ма яц лелаш ерг. Иза ваххабизм ю. Царна и ругательный хетта, цара салафизм аьлла, шаьш яздина ду цара. Нахана ругательный хета и боху. Дика ца хета. Хотя эцу стеган цӀе йохуш, эцу стеган цӀарах хьадоуьйтуш ду цара. Но Ӏумара муха ду, ахь дика ойла е, ле, хьажа тина и Ӏумара дош мичара даьлла Ӏумара. Ну, тӀаьхьа кхиам ду хаьий хьуна. Ӏумар волу дери, ИбрахӀиматта цигахь иштта, кӀеркат, суннат ламаз деш, иза юкъаделли вай бохуша, цо и лелийна долу хӀума ду иза. Ну, цхьана меттехь Библи тӀехь, ле Тори тӀехь, кхин хӀумаш ду, ИбрахӀим-пайхамар цигахь хилар да дац цу тӀехь церан. ХӀора ду-кх, и вара веана, цо динера аьлла. Вукхера ва вац цигахь, хилла а вац. Кхетий шу, Ӏарбошан бен дӀа яц, АллахӀ хьахийна, Дела хьахийна, Бог хьахийна, там, гад хьахийна, капек а чан хьайн цӀарах печать буттур болуш бу-кх уьш. Шайн лаахь къиза вийр вуьйцур ву цара, шайн лаахь доӀа ма диннехь дерриг хӀума кхочуш хир ду хьуна бохуш, и дуьйцур ду цара. Главное, чтоб ты в заблуждённом состоянии находился и нам иногда деньги приносил, и вашей жизни тоже не жалели за арабские, дон, игру, да и цигахь дерг. Уьттаран гамонца боху шуна ладогӀар долчаьрга. Ойла е, ма эгӀадайта Ӏарбошка, и боху ас кхин ма. Церан бог ма вац, вроде бы, богиня яц церан хила езаш, по сути, женского рода. И цӀераш а меттера Ӏузза, Аллат, Манат аьлла ю церан зударийн цӀераш. Да-да, иштта и дийцинарг дац, а я дуьйцучу хенахь сразу тӀе печать тухуш. Пример я лелахь, 16-я сура, 93-й аят. Сайна лиънехьара, ас шу цхьатоба йийр яра. Амма ас сайна лууш верг нийса новкъа тӀе воккху, сайна луург тиларчка вуьгу. Но шуна дӀахаалаш, ас шуьгара жоп доьхур ду шуна, аша мел динчу. Дика ду, вай динчуьнгара жоп доьху цо. Оцу даджале хӀун дан доьхуш ду цо, ша дерриге а хӀума цуьнан дала а делла, цо ца деллачунна хила йиш яц, я дика цо леладойтуш ду цуьнга. Юха и жожагӀа чу вогӀучух цо. Чем цхьа непонятно. Эй, адаман.